Are you ready? How are you? Fine. Are you singing? Yeah, no. I thought we were continuing. No, I started again. See, yeah, it's your own video, you be jumping up and down. My own video, you be forming good girl. I'm a good girl. Yeah, no, I'm proud of you. So how many courses have you written now? Five. Five. Well, there were supposed to be nine. Yeah, I was sick. You're doing okay. That's when you were sick. Yeah. So you did five first, and you had five A's. Yeah. So have you written the rest? I've not finished. Okay. How many have you done? Three. Remaining one. Yeah. Results out. Nope. So we're waiting for them. Yep. So you make A's in those ones as well. Yes. Five A's, that's good. Proud of you. Thank you. E don down o. Oh yeah. Nigeria, Nigeria, from top to bottom, top to bottom, top to bottom, top to bottom. This one like say so stumbling, stumbling. Everything water. Everything is just falling. Aeroplane fall. I play, I play. My neighbor press fall. Edochie, son of Pete Edochie, welcome a baby boy with her colleagues, Judy Austin. Hello, my lovely people. Welcome back again to Celebrity Gist Vlog. If na your first time when you dey come across this our YouTube channel, abeg do us favor, make you subscribe to this YouTube channel and also turn your bell notification as well. In case we drop any viral video, you go be the first to notify. And to our returning subscriber and our new subscriber, old subscriber, thank you for always being the support of this channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you according to your time zone. My wonderful people, this particular video wey I carry come today, as I just dey waka for the internet side, I come see say Yul Edochie, son of Pete Edochie, drop post say na time don reach when e go introduce him new son for him, from his side chick, her colleagues, with secret marriage wey e go do for this lady head. Her wife come finally, as e post the thing for the internet side, dem no see am as funny at all. Dem begin to dey drag am. Sotey her wife come drop for the post when she post say na God go judge two of una. Hey, my people, wonder shall never end. All this our Nollywood celebrity and actor sef, wey we dey see as role model and role fathers, when I will call them. All these people sef, I no understand o, wetin dem dey do for movie industry, wetin dem dey take dey entertain people, na im dem dey do, eh? Because if person tell me say this Yul Edochie go get side chick, I no go even believe. Sometimes some of our colleagues go dey dance, dey shake nyash for am. E go dey do like person wey be say na saint, e no wan even go that side, e no wan do anything cheating apart of him wife. When I see this thing, my people, the thing shock me. And this man na person wey e get beautiful daughter. That small clip wey una watch now, na the time when her daughter dey read when e want to enter school. No be small. Very lovely family. Two boys and one beautiful girl. Hey, my people, I no just understand all this our Nollywood actor and actress. So they no get, as in, the way they take dey marry, they no dey comot their eye for person husband. Sotey e father, Pete Edochie, come write, e say, married to wife does not mean you are a man. It just mean you are about to suffer and be confused generation. My people, this one, e wonder everybody. Sotey this side chick father-in-law even say e no want e papa, e pikin to get two wife. Because I dey wonder say, ah, Even me, I tire for this matter. This matter really tire me. I be like idodo wey dey soak for oil. I come dey wonder say, according to him father, say e confuse generation. Abi this boy dey, this man dey confused, or e village people don gather for e matter? Because if you look this new Doche wife and this side chick wey dem dey call Jude Austin, dem put the two together, dem go choose this new Doche wife 10 good times. Dem no go choose this girl. I no really understand. My people, this thing tire me, eh? E be like say this Nollywood people, the way dem take dey do dey go, I come dey wonder say, abi dem no get their own, na people husband na dem just plan to go dey marry. Look Tonto Dikeh case, na so side chick, the same her colleagues take take husband for her hand. Now, this new Doche wife now don dey plan to comot. Anyway, my advice to the woman, abeg, stay your marriage o. You don born girl, you don born boy, put for there. Stay your marriage. No go comot for side chick o. E don happen, e don happen. Pikin na your own. Carry your stepson, train am. If you no still gree make you carry am, let her train am for your husband. But before I go go, I go leave una make una watch this Warri Pikin video anniversary. Help me share am to all your social media. For me to you guys, I go say bye bye for now. I go see una for my next video. And any update, I go still come back come update una. Bye bye. Ụmụ Obiligbo nnọọ, unu afụgo everything mara mma. Onye ọma Funny nwanne m, for this life nwoke ọbụla chụba ego. Ofu nwanne Amichi ji dị ebube, ọkwa onye gbalụ maka ndị ụwa na-agba nkiri. Hey. Everywhere blast. Everywhere woto woto. Hey God.